Oh, lihat nih. Mantap, bro. Memang tempat lele di sini. Buset, warnanya hitam, bro. Wah, lele kali ini, bro. Wah, mantap. Keren, bro. Lihat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mancing lagi ya di spot yang kemarin, yang itu saya dapat ikan besar lele, tapi jatuh. Itu senarnya putus talinya. Oke, saya akan mancing lagi, coba lagi. Mudah-mudahan dia mau makan lagi ya. Oke, saksikan saya. Kita mencari lokasi anjing. Ini sudah ada kawan kita, Mas Gendra. Halo, Mas. Udah dapat, Mas? Baru sampai ya? Yes. Saya pun baru sampai ini. Ini kita lokasinya di kebun sawit ya, teman-teman, di hutan ini. Tempatnya di kebun sawit hutan Ulucoh, Malaysia. Saya pakai motor. Oke, kita coba spot baru ini ya. Kayaknya tempatnya mantap ini, kawan. Nah, semoga kita dapat ikan yang di sini. Yang kita targetkan adalah ikan lele di sini. Ikan lele. Itu kawan kita sudah mulai merancang pancingnya, dan saya akan ikut dia sekarang. Wah, malah mau hujan ini, kawan. Belum dapat lagi ya kan, Mas? Belum dapat lagi. Itu hujan ya? Aduh. Antimu. tadi lauknya lagi.
Banyak.